Tuan Ambo Ustaz Perpatia. Layan mo tuan. Panitan tibo garapan Tuan. Manitah lah tuan. Adapun sambah cerita nang kamu tibukan kehadapan Tuan Mbak kini nangko. Dek karena ko nan diatih nan dimukasi nan ala sampai nan dia mapun ala baca. Makan jo minum ala puluh baka sudahan. Rokok babu luang laba esok siria sakapu ala bakunya. Bulik nan sagiliang pipian nan setapiak tibono di kami ni nek mamak sakaji guru. Kali punta tadi ketambang kali surik kaji kapangkas sabab baitu dan kami. Kok duduk nak kemurak selo, kok tagak nak kamen kalangkah nak kepulang ke tampai masing-masing. Iu bana minta dilapih jo hati na suci muka mulit dan janiah kehadapan ini mamak karajon mau pokok silang pangka. Ikulah sama tibo karapan Tuan. Alah sampai tu nombor terima jawab. Babila sampai Tuan. Tuan Ambo Karim Rajo, Lain bo Tuan. panitan tiba kepada tuan. Menitahlah Tuan. Tapi artinya sambahnya titah nan tuan diam bagadang dan jom tinggi sama so di hari nan ceko alah tanta panitan dari tuan kepada Ambo. Ayo nan menjadi buah panitan di tuan masuk hari nan ceko kok nan dimakasui alah sampai nan dia malah pecah makan jaminan alah sakiro-kiro. Boleh nan sadiliang pipi nan setapiak tibonyo di niniak mamak saji guru nan di tengah rumah. Kok duduk nak murak selo tagak main kalangkah nak pulang ke tempat masing-masing. Ampia belen diam jauh belen tempat. Minta dilapih juati nan suci murid mungkon janiah kehadapan ini mamak karajon pokok silang pangka kan begitu buah penitan tuan. Yo benar Tuan. Sepanjang buah penitan tuan itu lah menurut adai, tapi sungguh pula menurut adai dek karena biasa puluh menurut undang. Lama sirih lega carano lama katu lega bunyi. Tam katu ambo duduk di hadapan ini mamak karajon pokok silang pangka lai 2 betigo. Ambo bawa katu jum pakai menanti tuan je panitan sakira-kira liko bana menurut ada ikut sambah kembali kepada tuan. Dah sampai buah penitan Tuan Ambo Ustaz Perpatia. Ba bilang sampai tuan. Tuan Ambo Ustaz Perpatia. Lai ambo. Penitan kembali ke depan Tuan. Manitah lah tuan. Ratino sambah cerita buah penitan Tuan Cako Sajun dan dia Magadang dan yang tinggi. Samaso di hari dan cakulah teranta ada buah penitan kepada Tuan. Baati pun di Tuan kabapakan pelunan manuri adai. Dia adai katu dan Mbak Iyu di elo jalanan bamua. Tang katu Tuan lay duduk di hadapan niniak mamak kerajunan pokok silanan pangkanan banyak yang naik batang turun. Tuan bawa kata ko bayu dipakai di japuan kabarino menanti yang buka lima rajo je pertali kepada sepanjang adai. Kan itu mana lalu buah penitan Tuan. Iyo bana. Ko itu nama jadi buah jubari dek Tuan tang katu Tuan ke membawa katu bayu dipakai sifat menanti yang bertuan. InsyaAllah ambo payan tuan. InsyaAllah menanti Tuan. Tuan Ambo Karim Rajo, Lain buat Tuan. kembali panitan kepada tuan. Menitahlah Tuan. Dia ada duduk bersama limbago katu Mbak Iyu sekatiko mencari paham. Iyu mau terlalai terlambat ambo mengembalikan panitan kepada tuan rila jemaah minta tuan. Kepada Allah itu kembalikan Tuan. Adapun sambah titah ambo kembalikan kepada tuan dan Mbak Kinangku samaso di hari nan cako alah tanta panitan dari tuan kepada ambo. Badi ambo alah babau bakato bayu bajalan bamulah kehadapan ini mamak karajon pokok silang pangkanan 2 batigunan bajanjang naik batang turun. Tapi lah katuan sati kebulatan katu sempakai sepanjang permintaan ini mamak sadi guru nak turun dari rumah nangku dapik lah buah jubarinya. Ayah nan menjadi buah jubarinya itu kini nan bak ibarat hujan labik. Setiap bak suto diampehkan turunnya bak sangit limau padang panuh dalam malimbak lacaria bumi mananangkan. Bak bukit putaran angin bak taluk timbunan kapa ulu muaro dahulunya kinilah pasti pariakan. Dek zaman gali baradiah dek musim kadok batuka dek bayi aka jebudi tadorong dek mulit mani. Rundianglah kamari pagi katulah kamari singgah kini nak suri ke asalnya.
sepanjang pinta je pintu dari Tuan nak turun dari rumah nangko. Kami lapeh jo hati nan suci mului mengkono jania. Tapi ba alim ba nan daripada itu. Boleh nan segiliang pipian setapiak tibonya di kami ninyak mama kerajaan pokok silang pangka. Salah kepada Allah atau baik salah kepada manusia minta maaf satantang juadah dan ketangah. Kok gawasi malimpantan gawanan indah sekotiko lupa menaruh ketinggalan-tinggalan indah di angan di sengajo. Maklumlah juara tangan cik sebalah. Kok lailah panuh nama limbak isinya indah cukui. Kok lai pulau talaga terkurang asam garam 100 bumbu jelangkuknya. Tibonya di kami niat mamak kerajaan pokok silang pangka. Ia bana memintakan reda je maaf kehadapan niat mamak saji guru. Aku sambah kembali kepada Tuan. Dah sampai buah perintahan Tuan Ambo Ustaz Perpatia. Dah bilang sampai Tuan. Aratino ba undang-undang kata cakok adik dahulu kata bersenah kemudian kata capeklah secara capek saja mau menjawab buah pertentuan. Rancak capek Tuan. Adapun sambah cerita nan di Tuan cakok saja nan di Ambagadang dan Jauh Tinggi. Samasu di hari nan cakolah teranta dan buah panitan kepada Tuan. Yo nah. Baati boleh Tuan Allah babau bakato ba iyo berjalan bamuah ke depan niat mamak kerajunan pokok silanan pangkanan banyak naik batang turun. Maka dapatlah katunan sa iyo kumulatan katos mo pakai. Apulah katunan sa iyo tu ini. Nan ba ibarat ujang labek setitiak ba suto diampehkan turunnya ba sang limau. Padang panuah dalam malimba alah cahaya bumi mananangkan. Ba bukit putaran angin ba taluak timbalan kapal ulu muaro dahulunya kilah pasia pariakan. Dek zaman gali baraliah musim kaduk batukan dek bayak akal ju budi tadorong ju mulik mani tajambo baso di basi. Rundianglah kamari pai katolah kamari singgah kini nak kasuri ke asalnya. Sepanjang pitak je pintu ni nak mamak sakaji guru nak katurun dari rumah nakolah dalam badai kata beliau. Allah dilapih jo hati na suci muka mulut dan jania. Tapi ba alim ba lapisanan daripada itu. Dibono di nak mamak karajon nang pokok silam na pangka. Nan ba ibarat orang laluk sakaluk jadi rasian tersintak tak kena juo. Nan bak duri dalam daging, nan bak tulang dalam rangkuangan namun taraso juo. Allah wispat kadim manusia wispat gawa. Salah kepada Allah tobat, salah kepada manusia minta maaf. Setentang juadah nak ketangah. Kok gawa si main pantan gawanan indak sakutiko lupa menaruh ketinggalan-tinggalan indak diangan di singajo. Maklumlah juara tangan cik sabalah. Kok lailah panuh nan malimba isinan indak cukup. Kok lai puluh talabiah tak kurang asam juga garam basar atau bumbu je langkuknya. Boleh nan sagiliang pipi nasa tapiak tibono di niat mamak karajono pokok silang la pangka. Iyo bana memintakan reda maaf kadapan ini mamak sagaji guru. Kan itu bana lalunya buah perintahan Tuan. Iyo bana. Indak le buah perintahan Tuan tulah sepanjang adai. Tapi sungguh pun lah sepanjang adai dek kerana biasa puluhan menurut adai. Dia dek katunan bak iyo delo jalanan bamuah. Tak kata ambo boleh duduk di hadapan niat mamak sagaji guru nan banyak yang naik batang turun. Ambo bawa ke toko bayi jumpa pakai di japuin dan kabarina menanti Tuan Ambo Ustaz Perpatia sekira-kira je perintah li ke badan murid sepanjang adat. Kula sampai kembali ke depan Tuan. Telah sampai Tuan Ambo Karimarajo. Mbak bilang sampai Tuan. Tuan Ambo Karimarajo. Layan Ambo Tuan. Kembali panitan kepada Tuan. Menitah Tuan. Tapi artinya sambah titah Tuan yang dia magadang dan jung tinggi sama so di hari nan cako alah tanta panitan dirembu kepada Tuan. Badi Tuan tu kini kaba pakaikan menurut adai pakato ba iyo bajalan bangulah tang kato Tuan duduk di hadapan nini mama saji guru lai dua tigo di bawah kato jempakai di japuin kabarinya mananti yang bo je peritan sekira-kira li ke bana menurut adai kan itu buah penitan Tuan. Iyo bana ba itu Tuan. Ko itu nan menjadi buah jo di bari Tuan lah menurut adai bana. Ambo bawa kato bayi dipakai Tuan. Supaya menanti yang bo Tuan. Tuan Ambo Ustaz Perpatia. Layan bo Tuan. Perintah kembali ke depan Tuan. Manitah lah Tuan. Aratino ba undang-undang kata cakuk adat dahulu kata basinah kemudian kata capeklah secara capek saja memulihkan penitan ke depan Tuan. Rancak capek Tuan. Adapun sambah cerita nak kamu kembalikan ke hadapan Tuan dan Mbak kini nangko.
Dek karena samasu di hari nan cakulah taranta di tuan penitan kepada ambo. Bati bolu di ambo kok kabuki alambo dakikan kok kalulah lambo turunkan. Mencari banana sahati paham nan saukua. Maku rapelah katunan sa iyo kebelatan kato pakai. Sepanjang permintaan dari nini mama kerajunan pokok silanan pakasa tantangan reda jemaah tibo dijadah nak katanga. InsyaAllah nini mama sakaji guru Allah memberikan maaf kepada nini mama kerajunan pokok silanan pakka. Tapi balik lapisanan dari itu tibo di kami nini mama sakaji guru nan pais tampuak pulang sebondong. Kok mau kuat nak semua panjang menimbang nak semua marik mengimbau nak saliang menyuti ibarat badalangku batimbalan. Dek karena ini memaksa kaji guru sabunong tibo je dalam bodoh. Ku adalah salah di jangganyo, ereng jo gendeng jujur aja pangkuanyo. Baik itu puluh satan tangan je duduknya. Ku adalah nan indak dimakan patui datih duduk di bawah, patui di bawah duduk datih dan indak patui duduk pada tampai nu dipandang duduk. Kok salah puluh dipandang adek. Baik itu puluh satan tangan je dah nak tengah. Kau adalah jodoh kunan tasak nan tak insur kunan di tepi ke tangan dari tengah ke tepian dan indak tak lagi perlu tampai no. Bagalui tangan dia tepi yang kalau tak sendok di ujung jari kok salah lai dapik sama-sama kita bagi. Boleh dan sagiliang pipi dan setapiak tibono di kami ni nak memaksa kaji guru. Yuwana memintakan pulau reda jemaah ke depan ini mamak kerana jono pokok silam no bangka. Kolah sambah kembali ke depan tuan. Alah sampai tuan. Babila sampai tuan. Tuan ambo karima rajo. Lai ambo tuan. Panitan tibo kepada tuan. Menitah dah tuan. Tapi artinya bak undang kata cako adek dahulu kata bastinah kemudian kata bercapek. Capek ambo majak buah panitan tuan. Rancak capek tuan. Adapun sambah dititah tuan nan diamba gadang dan jong tinggi samaso di hari nan cako alah tanta panitan dari ambo kepada tuan. Badi tuan ala di paukua di padangkawan ala dibawa kata ba iyo kehadapan minyak mamak saji kurunan dua bertiga dapik lah buah jubarinya. Ponan menjadi buah jubarinya tu kini sakatang reda maaf Allah Ta'ala biar dahulu ni niat mamak saji guru memari maaf. Kan begitu buah penitan tuan. Yo benar tuan. Tapi balimbak nan daripada itu tibonya di niat mamak saji guru dek kerana biasa puluh murid undang. Kok mau kuas sama panjang manimbang sama balik imbau nak sama basauti nan ba ibarat dagang batimbalan. Dek kerana alit babondong jenan mudo-mudo ku adalah salah tu jangga ereng jo gendeng jujur di pangkuannya baik itu pula satantangan jo duduannya ku adalah hendak dimakan patui dia teh duduk di bawah patui di bawah duduk dia teh nandak duduk pada tampaknya dipandang duduk kurang indah ku salah pula dipandang adai baik itu pula satantangan jo dah ke tengah ku adalah tasak tensua nan di tepi tasak ke tengah di tengah tasak ke tepi nandak terletak pada tampaknya bagali tangan dia teh yang kulatiak sendok di ujung jari kok salah dapik sama kita bagi rila je maaf puluh nonton pinta kan begitu buah penitan tuan. Yo benar tuan. Panjang buah penitan tuan itulah menurut adai tapi semoga pula menurut adai baati bunyi diambo nan bana katu bayu nan elok katu memakai ambo bau katu memakai menanti tuan je penitan sakira-kira lei ko bana menurut adai ikut sambah kembali kepada tuan. Dah sampai buah penitan tuan nembustan perpatian. Bilang sampai tuan. Artinya sambah cerita buah penitan tuan capo saja nan dia bagadang dan yang tinggi. Samaso di hari yang capolah terentah dan buah penitan kepada tuan. Baati bonri tuan kabapaken pulunan menurut adai. Dia adai katu dan ba iyo dielo jalanan bamua. Tak katu tuan le duduk di hadapan niniak mamak kerajunan pokok silanan pangkanan baca yang nanya bataku turun. Tuan bawa katuku bayu jum pakai di jepuan kabarino menanti yang bawa karima rajo je perintahan li ku mana menurut sepanya dek kan begitu mana lalu ni buah perintahan tuan. Iyo mana. Kok itu nama jadi buah je bari dek tuan tang katu tuan ke membawa katu bayu jum pakai sifat menanti yang bawa tuan. InsyaAllah bawa bayu bantuan. Rencak. Tuan ambo karima rajo. Lei yang tuan. Kembali penitan kepada tuan. Menitah lah tuan.
Layang malayang sambah datang timpu batimpu salanan tibu lah talayang panitan dari Tuhan kepada ambo. Ambo mempayukan Tuhan menanti kembali sambah kepada Tuhan. Nita lah Tuhan. Adapun sambah titah ambo kembalikan kepada Tuhan nan bak kinangku samaso di hari nan caku alah tanta panitan dari Tuhan kepada ambo. Badi ambo alah babawa bakatu ba iyo bajalan bamulah kehadapan niniak mama kerajaan pokok silang pangka nan dua tiga nan bajanjang hayat batang turun. Tapi lah katulan sati kabulatan katu semua pakai sepanjang permintaan niniak mama sedi kurus tantangan reda jemaaf. Tapi lah buah jubarinya. Ayanan menjadi buah jubari untuk ini. Sabalun janjang tataga kadi tingke bandua tabantang kadi tapi ragi takambang kadi duai alah terlebih dahulu kami niniak mama kerajaan pokok silang pangka memberi maaf. Tapi balimba nan daripada itu tibonya di kami niniak mama kerajaan pokok silang pangka. Karena tasuruh di agama tersabui dalam ayat apalah garan bunyi ayatnya. Lain syakartum la azidanakum. Siapunan pandai bersyukur maka nikmatnya akan ditambah. Dek sabab karena itu ku iyo syarak mengato adai memakai cupak tataga samo pitu si limbago nak samo pitu tuang nak dilansaikan utang ke agamu. Bahkan dak kami kepada Tuhan nak dibacakan doa salamai serta doa kesyukuran dari Tuhan ketumbuhannya risiko kami mengaminkan aiku bana kembali kepada Tuhan. Lah sampai buah peritan Tuhan ambostan perkatia. Babilang sampai Tuhan. Aratino sambah ditah buah peritan Tuhan cako sajunan di Amagadang dan yang tinggi. Samaso di hari nan cako lah teranta dan buah peritan kepada Tuhan. Bahati bonoi Tuhan Allah babawa bakato ba iyo berjalan bamuh kadapan niniak mama kerajunan pokok silanan pangkanan baca yang nayak batau turun. Maka dapatlah katunan sa iyo kubatan kato semua pakai. Sepanjang permintaan dari niniak mama sakaji guru tantangan reda di maaf. Sabanun jajang tetagak kali tingke bandua tabantang kali tapi lapik takambang kali kajudai niniak mama kerajaan pokok silanan pangka Allah lebih dahulu memberikan maaf kepada niniak mama sakaji guru. Tapi balik lapisanan daripada itu. Yo mah biar sujudan pangka aku sipai no bakanda. Kandak cik nak dua, kandak dua buliah nak tiba. Di hari bayi putih kue loko niniak mama kerajaan pokok silanan pangka iyo wana. Meminta bakal nak kadipati jodoh selamat kadapan ini mama sakaji guru. Kan itu benar lalu nyoba perintah Tuhan. Yo benar. Layang malayang sahabat datang timpo batimpo salam tibunan talayang kepada ambo. Kok didengar lailok bunyinya kok dipandang ala elok rupanya. Tapi samantang pun baik itu. Salorong di badan ambo kini nan bak ibarat orang memancing sedang dirintang ayai dia dalam mabuk tega lemak iyo di alun-alun dia. Tali tagang pia pong ilang kaya dia sembadek gurami duduk takaju tukang panciang kaya putih bala kesuit. Kini menjelang banang tibu kegumpalan kato dilatan dalam bari bana disimpan kalimbago. Ambo bau kato ko kaya ju pakai di japuinan kabarino menanti Tuhan ambustan perpetia sekira-kira li ke bana menulis panjang adek. Kolah bana kembali ke depan Tuhan. Alah sampai Tuhan. Babila sampai Tuhan. Tuhan ambo karim rajo. Lai ambo Tuhan. Kembali panitan kepada Tuhan. Menitah Tuhan. Tapi artinya sambah titah Tuhan yang diamba gadang dan jung tinggi sama suri hari nan cakulah tanta panitan dari ambo kepada Tuhan. Badi Tuhan tu kini kaba pakaikan menurut undang nan bak ibarat kurang manciang. Sedang dirintang ayah hilia sedang dimabuk ayah di pelombang iyo di alun-alun bui. Tali tagang pepuang bilang panciang disema de urami. Kedua takaju tukang panciang kaya putuhi banang masuk kusui paari sekarang itu kini. Menjalang banang kekumparan kato disimpan dalam bari kato di bawah dipakai menanti yang bos kira-kira liko banang ada kan begitu buah penitan Tuhan. Yo benar Tuhan. Tang kato Tuhan membawa kato yang pakai lah menurut ada banang kan. Ambo bawa kato mau pakai Tuhan. Rancak. Tuhan ambustan perkatia. Lain buat Tuhan. Perintah kembali ke depan Tuhan. Menitah lah Tuhan. Dia daik duduk bersama limbago kato bayu sakutiko menjadi paham mencari rundiang semua pakai iyo mah. Talalai terlambat ambo mengembalikan perintah ke depan Tuhan. Rila dia maaf yang meminta Kepada Allah. Adapun sambah cerita nang kamu kembalikan ke hadapan Tuhan mbak kini nangko.
Dek karena sama so di hari nan cekolah taranta di tuan perintahan kepada ambo. Baati bono di ambo Allah babau bakatu ba iyo berjalan bamuah ke depan minyak mama sakaji guru nan banyak nanya bertemu turun. Maku dapelah katunan sa iyo kebatan katu semua pakai. Sepanjang permintaan dari minyak mama kerajunan pokok silanan pangkas tentang doa selamai. InsyaAllah ko pinta li ko bari ko kandak li ko kalakuan. Ay itulah sampai kembali ke depan Tuhan. Allah sampai Tuhan. Babila sampai Tuhan. Tuhan ambo karim rajo. Layan buat Tuhan. Kembali panitan kepada Tuhan. Menitahlah Tuhan. Tapi artinya sambah menyembah kepada Allah, salam jemaah kinan rapi. Adai dahulu katu berstinah, kemudian katu bercapik. Capik ambo menjawab buah penitan Tuhan. Rancak capik Tuhan. Adapun sambah dititah Tuhan nan diamba gadang denjung tinggi. Samaso di hari nan caku Allah tanta panitan dari ambo kepada Tuhan. Badi Tuhan Allah babawa bakatu bayu bajalan bamulah kadapan niniak mamak saji guru nan dua batigo nan bajanjang nayak batang turun. Tapi lah katu nan sahti kabulatan katu sempakai. Sepanjang permintaan niniak mama kerajon pokok silang pangkas tentang doa salamai serta doa kesyukuran. Kok pinta lewat bari, kok kanda lewat balaku. Kan itu buah permintaan Tuhan. Yo bala Tuhan. Kok itu nan menjadi buah dibari dari Tuhan. Pinta buliah kanda balaku lah wasanang hati kami kerajon pokok silang pangkas. Tak katolah pasanang hati ni mama kerajaan pokok silanan pangka ibarat balai lah sampai ke pulau berjalan lah sampai ke batih magai buah peritan kita ko Allah elok kita bari perhatian ko Tuhan amustan perhatian kok di Tuhan Allah takana diambu Allah takiru lah buli katunan dulu menjadi cik kok ila disnan tibonya Tuhan. Alhamdulillah ilmu banyak kan.